as a bird, libre, como una ave, by Annelin Fagernes. There once was a boy who wished that he was a bird. Había una vez un niño que quería ser un pájaro. So he made himself a bird suit. Así es que se hizo un traje de pájaro. It was perfect. Quedó perfecto. He returned to the forest, ready to begin his transformation. Regresó al bosque, listo para iniciar su transformación. It would have been nice if he could fly, but eventually he made it to the top of the tree, just like a real bird. Hubiera estado bien si él pudiera volar, pero finalmente el niño llegó a la copa del árbol, justo como un pájaro de verdad. He felt the leaves fall and rested in the clouds. Sintió como caían las hojas del otoño y descansó sintiéndose en las nubes. All through the night he sat on that branch, waiting to see if he would become a real bird. Se pasó toda la noche sentado en la misma rama, esperando a ver si se convertía en un pájaro de verdad. Alas, it wasn't to be. So he climbed down the next morning, ready to go home and be a boy again. Desfortunadamente, eso no pasó. Entonces, a la mañana siguiente se bajó del árbol, listo para irse a su casa y ser niño otra vez. But he was not alone in the forest. No se percató que él no era el único que estaba en el bosque. He may not have been a real bird, but his costume fooled the hunter. Aunque él no era un pájaro real, su disfraz sí que engañó al cazador. Who took him back to his dark home, quien se lo llevó a su casa obscura, and locked him in a too small cage, y lo encerró en una jaula muy pequeña. Luckily, he was just a boy who wanted to go home. He climbed out of the cage, took his suit, and hung it next to his other adventures. Por suerte, él era solo un niño que quería irse a su casa. Así es que se bajó de la jaula, se quitó el traje de pájaro y lo colgó junto a los trajes de sus otras aventuras. The end. El fin.